Hai Cai, Hoi Paul, is mij? champion Ja. iach a'ch ditha? Nee, is vooral diolch. Ie. Gwyneb cyfarwydd iawn dod yn ôl i'r ofal. Chydig bach mwy hic, tro yma, dwi'n gael hic ta sef, ond gobeithio erbyn pan da ni'n ôl, yn edrych fatha Rai Williams. Be yn smwyd neis, ie? Ie, dwi'n gwybod be, mae'n iwsio ar y gwyneb yma. Na'r gwas na chi. Gandara chi fod yn ddiolchgar bod gennych chi well. O, dwi'n gwybod Paul, dei dim, da. Dei dim. Mae'r ei ffordd allan, anyway, so... Gyda ni clywed bod y bartner neu dy raig wedi torri dy wallt yn dweud. Do. Ti eisiau Wel, dweud oedd ti'n dweud o blaen, oedd yn galw fi a Sean Bradley yn galw Dumb and Dumber, a ni yn edrych fatha Dumb and Dumber, go iawn, da. Mas gwaith, dwi'n rhywbeth. Oedd yn galw fi'n Dumb and Dumber. O, dim de. Dwi'n gwybod sut ydy'r interview yma'n dod allan, de. Dwi'n mwyn i weld, de. Reit. Gyda, sut yw'r record y stret efo un peth? O'n i'n ôl at pam ti dod yn ôl fo chi. Nes ti wedi bod efo ni o blaen, dau waith, nes ti efo ni dan dicon do, amser chwyddiannus ofnadwy, curo'r triple a balli, a nes ti chwarae yn yr FA Trophy final fo ddim do. Wedyn ges ti blynyddoedd efo Ports, rei syrfus 2 Ports yna, a wedyn nath 2 ddynadd yn ôl i, dwi'n methu coelio, ond 2 ddynadd yn ôl, nes ti ddod yn ôl, chdi a Brats sy'n diwrnod. Joinio. Ti'n cofio'r cyfweliad? Wel, ti'n cofio'r llyfr? Ie. Sysgwyd, dwi'n dweud i gyd, fel ydw i fan. A wedyn, so ges ti amser chwyddiannus ofnadwy fan yn y Cymru Premier, nes ti'n gwneud y farc yn y tîm. Ond es ti nôl i Port sy'n mis Ionar. Be oedd yr eisiau am hynna, Cai? Dwi wedi bod eisiau deud o, mae'n reit anodd explainio beth ar social media. Dwi'n gwybod bod yn cael lot o stick ddoi, ond... Oedd yn amser anodd, actually, oedd gennau gwaith, oedd y missus yn diw, oedd hi'n diw yn February, a wedyn, dwi'n meddwl, ar ôl gêm Aberystwyth, oedd gennau ni rhyw 3 neu 4 gêm lawr yn y de. Hefo y gwaith, mae'n anodd jyglo efo gwaith. A wedyn nes i phone call gyn Port. Cai, cyn eich cael ymlaen, nes ti jyst posio fyna, nes ti llun jyst posio. So chdi'n jyst ail adrodd hynna eto, please? Decha. Ia, jyst o fyna wan, please. Iawn, dwi'n siŵr ddechrau gyd? Na, jyst o fyna. Ia, so oedden ni'n dweud, oedden ni lawr yn y de 3 gêm nesaf. Dwi'n cofio, oedden ni fod i chwarae Rhyd Amman yn y Welsh Cup. A nes i siarad efo'r missus, a ni'n meddwl y peth gorau, mynd yn ôl i Ports, gys i gynnig da gyn Ports, dwi'n ffeindio da efo Papnic, gyda lot o barchaeth Papnic, gyda lot o barchaeth pawb yn Ports. A ni'n teimlo yr adag iawn. Doedden nhw'n gwneud yr un dda yn y lig, a ni'n gobeithio eich os o'n i'n gallu helpu nhw. Ond hefyd, o'n i'n devastated i fod yn gadael Gaernarfon. Dwi'n cofio neud y phone call i Urds, ac o'n i'n jyst agrio. Mae'r clwb yn meddwl lot i fi, gyda lot o ffrindiau yna, a wedyn nes i chwarae fel Port. Gathen ni results iawn, ond efo bob dim sydd wedi digwydd, gath season cut short, dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd iddyn nhw dim Merchar. Ond ges i phone call gyn Fish rhyw 10 diwrnod yn ôl. Unwaith ges i gynnig yn ôl i Gaernarfon, nes i siarad efo'r missus. Mae pethau wedi setlo. Dwi'n gwybod lle dwi'n sefyll efo gwaith, dwi'n gwybod lle dwi'n sefyll efo plant. Oedd o'n no-brainer, o'n eisiau dod yn ôl. Mae pawb yn gwybod beth mae Gaernarfon i feddwl iddo fi, so here I am. I couldn't say no. Dwi'n meddwl bod hynna digon teg, mae'r esboniad yna'n dweud y cwbl, dwi'n meddwl, Cai. Swn i'n licio dweud hefyd, a lot o bobl dwi wedi bod yn cael stick yn, sgynna nhw'n syniad beth dwi'n mynd on, pwy ydw i ddechrau, beth sy'n mynd on yn bywyd personol fi, so os da chi eisiau siarad i fi dweud explainio fi ddech chi, dyna oes eisiau dweud. Brilliant. Dwi'n meddwl sy'n neb gallu fod mwy onast yn yna, fysa? Na. Na, wel dyn, Cai. Dwi'n meddwl bod, mae'n bwysig gael pethau fel allan, di os di pobl yn cael gôn eich di ar Twitter o beth, so, wel dyn, da iawn. Reit, mae dod yn ôl i Gaernarfon, de. Mae'n fod yn bach wahanol o'n achos mae gennym ni rheolwr newydd,
Wrth gwrs, nes di adael cyn i Huw joinio yn do. Do. Do, so beth ti'n nabod Huw a beth ti'n disgwyl gyda fo chi? Dwi yn nabod o, ond i chwarae yn erbyn, dwi wedi chwarae yn erbyn i dima Cem Drwyd, so dwi wedi clywed lot o bethau da amdano fo, dwi wedi siarad efo Joe, Gaz, Brad, Leo, mae gen pawb bethau da i ddweud amdano fo. So dwi'n edrych ymlaen i chwarae amdano fo. Bydd o'n dod â pethau gwahanol i gymaru â Urds. Ond dwi yn falch bod Fish hefyd yn aros. Dwi'n meddwl bod Fish, di pobl yn dall faint o waith mae Fish yn neud i Gaernarfon, so dwi'n edrych ymlaen i weithio efo Fish eto fyd. Ond yn ôl i Huw, dwi'n meddwl neith o job briliant i Gaernarfon, mae wedi bod yn y lig am flynyddoedd, so dwi'n edrych ymlaen i chwarae o dan fo. Gret, ac wrth gwrs, da ni wedi cael hogyn arall o port yn ymuno â ni hefyd, Iddon. Be wedi di ddeud wrth ni am Iddon? Nes i weld o ddoi, mae'n cario chydig bach o timber, mae'n eisiau colli chydig bach o'r bol na. Ond dwi'n ffeindio da fi Iddon, mae o'n outstanding. Dwi'n gweld bod Gaernarfon wedi bod yn siarad gael am ryw 2 mlynedd o'n mae fyny iddo fo, ond wwan di jansio, mae o'n gwybod bod o digon da, mae lot o bobl yn gwybod bod o digon da. Eich dwi'n mynd enw mawr, ond neith o job, gwyddoch chi fi. A fydd y fans wedi bod efo. O'n i siarad o gyna, a dwi'n meddwl dweud, dwi'n siŵr fydd y fans wedi cyfeirio beth gael ni ddau tackles i fewn iddo. Ie, yn union, dwi'n meddwl tackle da. Dwi'n meddwl tackle, na di. Ti'n gwybod beth o'n deitha fi hefyd, mae'n gallu chwarae fyny ffrynt? Ydy, ond di. Yndi? Ie. Dwi wedi bod yn chwarae efo ysmynyddoedd, dwi wedi bod yn sgorio, so... O, oce. Eich o'n tynnu yna fi oedd chi. Ie. Ti'n gwybod, da ni dod yn ei ddau hoci fewn, Cori. Ti'n nabod Cori, mae'n siŵr? No, ti'n dda Cori. Cori. Mike Cares. Ie. Sut ti'n meddwl sa'ch chi'n gallu chwarae fyny ffrynt efo Mike? Dwi'n meddwl, swn i'n chwarae fyny ffrynt efo rhywun, dwi'n meddwl efo Breeze, fan o Breeze yna, gys i'n llawer o jans efo Breeze, i fod yn onast, cos o Urds licio chwarae un mewn top. Ond gobeithio, ni Huw chwarae ddau yna ni, gobeithio gael chwarae efo Cori, ond efo Hayes, dwi wedi chwarae nebyn o ganwaith, mae o'n fast, mae o'n clinical, a dwi'n meddwl, nhw'n gweithio'n dda fi'n gilydd, dwi'n licio dal y bel fyny, dwi'n licio chwarae dod o players fewn i'r gêm, so gobeithio, nhw'n ni compliment o'n gilydd. A beth ti'n feddwl o'r goli newydd nath o safon ei ddau, season dwytha yn erbyn i da? Do, Josh, dwi'n mynd abod o'n bersonol, ond o beth dwi wedi weld efo, mae'n edrych yn class act. A sy'n sydd wedi bod yn y lockdown yma? Do, iawn. Oedden ni off gwaith am rhyw 5 wsos. Dwi wedi actually gorau siarad efo'r missus, mynd â'n un peth. A da chi dal o'r gilydd? Do, mae'n coelio hyn, mae'n job, da chi'n gwybod hyn, mae'n job efo blant. Job cadw nhw'n occupied, ond na, dwi'n gwneud yn iawn, diolch. A ti'n nôl yn gwaith o'n? Da ni'n nôl yn gwaith, sy'n 8-9 wsos. So, back to reality. Ond gobeithio bod ni'n mynd yn ôl i chwarae ffwbol. Ia, sam sôn ar hyn o bryd, ond wedyn bach o lwc gawn ni, de. Cai, ti'n bod, sam pwynt i fi ddeud, ti'n gwybod yn barod bod ni wrth yn bodda bod chdi nôl, oedden ni'n gytsid mis Ionawr bod chdi wedi mynd, ond hollol dall, fatha ti wedi dweud rhesymau cwyr i fynd, ti'n bod. Ar ochr personol, dwi'n gobeithio fi ddim rhaid i fi wneud hyn mewn 2 flynedd eto, de. Nes i wneud 2 flynedd yn ôl, dwi'n eisiau wneud eto am hir, oce? Diolch yn fawr am damser, Cai. Edrych ymlaen efo chdi cymryd hir, met. Edrych ymlaen am dyn ôl, bo. Diolch yn fawr. Diolch.